tseem yog lub neej thaum hluas. Nyob qab nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg, zoo siab kawg nkaus li nyob li hmo no rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua ib zaug ntxiv. Es nyob me hnub no kuv kuj ho npaj tau ib txoj me neej neeg yuav coj los piav pem tham rau saum huab saum cua no rau kuv tsoom phooj ywg ho tau nrog kuv mloog ua kev lom zem dua thiab. Es yog li ntawd peb sib cog mloog seb txoj me neej neeg kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no nws ho lom zem thiab ho zoo li cas. Es ua tsaug ntau rau koj tus phooj ywg los koj lub sij hawm uas los koom kuv. Lub sij hawm thaum no kuv muaj hnub nyoog 13 lub xyoos ntau yuav mus rau 14 lub xyoos. Kuv tab tom kawm nyob rau mos ob, ces thaum kuv kawm mos ob no kuv yog kawm hauv peb lub zos xwb. Ces tom qab kuv kawm tag mos ob yuav mus rau xyoo tshiab yuav mus toj rau mos peb, ces kuv txiv cia li muab kuv coj mus kawm ntawv nyob rau txawv nroog lawm. Thaum no kuv yog ib tug neeg uas tsis tau txawj mus yos hluas nkauj, tsis tau txawj uas nrog phooj ywg mus ua si li. Ces kuv mus kawm txawv nroog ces yog kuv mus nrog kuv ib tug txiv ntxawm nyob. Kuv tus txiv ntxawm ces nws ua hauj lwm, nws yog phaj nab ngas, nws ua hauj lwm. Ces kom kuv mus nrog kuv tus txiv ntxawm ntawd nyob es mus kawm ntawv. Ces thaum xyoo uas kuv mus kawm rau mos peb no, ces kuv mus kawm txawv nroog lawm, kuv mus nrog kuv tus txiv ntxawm nyob. Ces kuv twb mus kawm ntawv los txog rau thaum lub 10 hli uas vas khu heej xaj. Ces thaum no peb kuj uas phav vas khu, ces ho ncaj rau hnub uas vas xaum vas thiv los yog tias hnub so thiab. Ces kuv thiaj li xav hais tias twb muaj sij hawm so li ntawd li ib ob hnub ntawd ces kuv rov qab los rau tim zos los nyob li ib ob hnub tso mam li rov qab tuaj mus kawm ntawv dua. Ces thaum kuv rov qab los txog rau tim zos no, kuv cov phooj ywg lawv kuj muaj coob coob kawg nkaus. Ces kuv cov phooj ywg lawv mas lawv yeej yog neeg uas twb txawj txawj mus ua si, txawj txawj mus tham hluas nkauj, tsham hluas nkauj ua si lawm. Ho ntawm kuv ces kuv tseem tsis tau txawj mus pes tsawg, twb tsis tau nrog hluas nkauj tham dua. Ces kuv cov phooj ywg lawv hnov hais tias kuv los tsev lawm no ces kuv cov phooj ywg nyob rau hmo ntawd lawv kuj tuaj ob peb leeg tuaj yaum kuv es peb mus tham hluas nkauj ua si no. Ces kuv thiab nrog rau kuv cov phooj ywg peb ob peb leeg peb caij tsheb mos taus li ntawm peb lub, peb txawm mus ua si. Ces thaum peb mus txog rau tom uas hluas nkauj lawv lub zos lawv cov tsev, ces kuv cov phooj ywg lawv ces lawv yeej mus mus tham hluas nkauj, lawv yeej muaj hluas nkauj lawm, ces mus txog chaw ces nyias mus nyias tus tag. Ces tshuav kuv nrog rau ib tug phooj ywg uas wb tuaj ua ke, wb caij lub tsheb mos taus ua ke. Nws ces nws tseem tham tsis tau ib tug hluas nkauj tseem ceeb qhov twg. Thiab tsis tas li ntawd los kuv ces kuv twb tsis tau muaj hluas nkauj los kuv twb tsis tau mus tham hluas nkauj dua. Ces nws xav hais tias nws coj kuv mus nrhiav hluas nkauj tham tso es nws mam li mus nrog nws cov hluas nkauj nyob thiab. Wb txawm mus nres tsheb rau ntawm ntug kev, wb txawm sib tham li no. Tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias muaj ib tug hluas nkauj nyob tsis deb ntawm no, es nws coj kuv pais xauj seb kuv puas nyiam. Yog tias kuv nyiam no, kuv ho sim mus tham seb kuv ho puas yuav tham tau tus hluas nkauj ntawd. Ces wb txawm sib sib tham li ntawd, kuv tias kuj tsis tau tham dua hluas nkauj tiam sis mas yog koj twb pom hais tias muaj hluas nkauj li ko ces koj kuj coj kuv mus xauj seb ho zoo li cas, tsam pliag lawv ho tsis nyiam kuv xwb lauj. Wb txawm sib sib tso dag li ntawd ces tus phooj ywg coj kuv los mus txog rau ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Tus hluas nkauj ntawd lub tsev ces nws kuj nyob tsis deb ntawm txoj kev tsheb pes tsawg. Ntawm txoj kev tsheb ces lawv ua lub rooj vag uas puab rau ntawm sab ntug kev tsheb ntawd ces mam nkag mus rau ntawm lawv lub tsev. Thaum wb mus txog rau ntawm tus hluas nkauj lawv lub tsev, ces lawv kuj yog uas twb noj hmo tag lawm, tiam sis tus hluas nkauj thiab nws cov kwv los yog cov niam hluas, lawv tseem zaum saib nam los saib TV coob coob tas zog. Ces tus hluas nkauj ntawd nws yog tus hlob ntawm lawv tsev neeg ntawd. Thaum no mas lawv twb tsis tau kaw lawv lub qhov rooj uas kom ntom nti los yog tias kaw kom zoo zoo, lawv tsuas muab qos xwb ces tseem kaw tsis tau tag. Wb mus txog rau ntawd, wb txawm mus xauj xauj, nyob sab nraum no xauj mus mas kuj pom lawv nyob hauv thiab. Ces wb txawm mus xauj xauj ces tus phooj ywg tias tus hluas nkauj ntawd ces yog tus uas loj zog hauv tiag, koj sim los xauj seb koj puas nyiam mas. Thaum no mas wb tseem nyob tom ntug kev xauj los mus rau hauv tsev xwb na. Ces tus phooj ywg hais li no ces kuv los xauj xauj no, kuj zoo nkauj kawg ntxim nyiam kawg tiam sis mas tsis tau mus tham dua. Ces xyov lawv puas kam nrog yus nyob tham lus ua si li. Ces tus phooj ywg hais tias koj nyob no es kuv mam li mus hais seb nws puas kam nrog koj nyob tham lus ua si. Ces kuv nyob rau ntawm ntug kev los zaum rau ntawm wb lub tsheb, ces tso tus phooj ywg los mus hais tus hluas nkauj ntawd. Tus phooj ywg los txog, tus phooj ywg txawm cev taub hau mus ntawm qhov uas lawv lub qhov rooj kaw tsis ntos ntawd. Tus phooj ywg txawm cev mus xauj xauj. Ces thaum no tus hluas nkauj thiab nrog rau nws cov kwv los yog cov niam hluas lawv pom, ces lawv tias, Koj tuaj los? Txawm hu no rau kuv tus phooj ywg. Ces kuv tus phooj ywg, Aws, tuaj kawg mas. Tus hluas nkauj no kuv tsis muab nws lub npe coj los tham, tiam sis mas kuv muab tham ua piv txwv no xwb. Ces tus hluas nkauj txawm nrog kuv tus phooj ywg ntawd tham tham tias, kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Kuv coj los ib tug phooj ywg tshiab tuaj, es koj puas dab tsi, koj puas xyeej? Yog tias koj xyeej no koj sim nrog nws tham ib pliag seb mas. Nws los nws tsis muaj hluas nkauj thiab, ces nws tuaj no los yog tuaj tham hluas nkauj thiab, koj puas xyeej? Yog koj xyeej no koj nrog nws nyob ib pliag yom. Ces txawm hais no rau tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj txawm tib tug luag nyav xwb, nws tsis teb li. Ces tus phooj ywg rov qab hais tias, Txhob lu luag mas, koj teb kuv tso, koj teb kuv tso es kuv yuav mus tham hluas nkauj thiab, es kuv coj nws los nrhiav hluas nkauj tham xwb, yog koj kam nrog nws nyob ces koj nrog nws nyob ib pliag, es kuv mus tham hluas nkauj ib pliag kuv mam li los coj nws wb mus tsev. Ces tus hluas nkauj tias, Es yog li ntawd koj tus phooj ywg yog leej twg mas? Kom nws los no es kuv saib nws tso mas, tsam ib pliag koj dag kuv xwb ne. Ces hais no rau tus phooj ywg, ces tus phooj ywg thiaj hu kuv, ces kuv mam li los mus rau ntawm lub qhov rooj. Thaum mus txog rau ntawm lub qhov rooj ces tus phooj ywg muab lub qhov rooj nws txawm qhib uas kom tag nrho lub qhov rooj. Ces thaum no kuv ntsia tus hluas nkauj mas ub, tib tug mas zoo nkauj tas zog li. Yus twb tsis tau tham dua hluas nkauj tiam sis yus mus pom no xwb twb ua rau yus siab qaug lais, yus xav tias tas tseeb, zoo nkauj ua luaj li, sim ua tiag ua rau nws tham seb nws puas nyiam yus ne. Kuv mus txog ntawd ces tus hluas nkauj ntsia ntsia kuv tas, ces tus hluas nkauj hais tias, Zoo nkaus li kuv tsis tau pom koj dua na, es koj yog leej twg? Ces tus hluas nkauj hais no rau kuv, ces kuv tias, Kuv yog neeg nyob hauv zos no xwb os, tiam sis kuv tsis kawm ntawv hauv no, kuv kawm ntawv rau lwm qhov, tej zaum koj thiaj tsis paub kuv xwb. Ces thaum no tus hluas nkauj wb txawm sib sib tham li no, ces kuv tus phooj ywg ntsia zoo nkaus li tej zaum tus hluas nkauj nws kam nrog kuv nyob lawm. Ces tus phooj ywg cia li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Koj nrog nws nyob na, koj nrog nws nyob es kuv mus ua si lawm, kuv mus ua si ib pliag no ces kuv mam li los coj nws wb mus tsev na. Nws mas nws tsis tau tham dua hluas nkauj, tiam sis koj txhob muab nws ua li cas na. Tus phooj ywg txawm sib sib tso dag no rau tus hluas nkauj, tus hluas nkauj txawm luag luag. Ces kuv tus phooj ywg los caij tsheb mus tau, nws mus tom tus hluas nkauj lawm. Ces thaum no kuv ces zoo nkaus li txaj txaj muag, twb tsis kam ntsia tus hluas nkauj ntawd ntev li, ntsia tib nyuag pliag ces zoo nkaus li ua rau yus txaj txaj muag. Ces tus hluas nkauj ntawd ntsia zoo nkaus li kuv muab tso txaj muag, ces nws thiaj li coj kuv wb los mus nyob rau tom lawv lub tsev mov. Wb los mus nyob rau tom lub tsev mov ces tus hluas nkauj cia li muab lub qhov rooj kaw rau lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj muab lub qhov rooj kaw rau ces haj yam ua rau kuv ntshai, haj yam ua rau kuv tshee. Vim rau qhov hais tias tam sim no mas yog thawj thawj zaug uas yus tau nrog hluas nkauj los yog tias tau zaum ze hluas nkauj, ces tseem ua yog thawj zaug rau yus xwb ces zoo nkaus tshee tshee tag zog. Nws hais lus rau yus xwb los muaj tej lo yus tseem ceeb fo ceeb fo, yus twb tsis nco qab teb nws li. Ces wb los nyob ces kuv twb tsis kam zaum ze nws, kuv tseem zaum deb deb thiab hais lus zoo zoo rau nws xwb. Ces wb sib sib tham sib sib nug, ces wb twb nyob los txog li ntawm 9 moos tawm mus txog rau 10 moos. Ces thaum no kuv tus phooj ywg nws los tos kuv lawm los. Nws los tos kuv ces nws los txog rau nraum lawv lub rooj vag, ces nws los npij npij kev tsheb nraud. Ces kuv tias, Kuv tus phooj ywg los ces wb nyob li no xwb. Thaum no mas tus hluas nkauj ntawd nws twb tsis tau kom kuv los mus tsev na, tiam sis kuv tus phooj ywg los lawm ces, thiab thaum no los yog thawj thawj zaug rau yus uas nrog hluas nkauj nyob tham lus ua si xwb, ces yus tseem tsis tau muaj lus nrog nws tham pes tsawg, ces tsuas nyob sib nug kom sib paub xwb. Ces kuv tus phooj ywg los, kuv tus phooj ywg npij npij kev tsheb ntawd ces kuv cia li hais rau tus hluas nkauj tias, Kuv tus phooj ywg los lawm ces koj mus pw es kuv pais tsev lawm os, es lwm hmo no ces yog tias koj xyeej no ces kuv mam tau nrog koj nyob dua. Ces tus hluas nkauj ntawd tias, Ua li los ua li mas, tiam sis mas muab koj tus lej xov tooj rau kuv yom pom lais. Ces thaum no mas twb tsis yog kuv uas hais thov tus hluas nkauj no tus lej xov tooj mus ntej, tus hluas nkauj nws cia li thov kiag kuv tus lej xov tooj. Ces haj yam ua rau uas kuv ntshai los haj yam ua rau kuv tshee thiab zoo siab. Yus xav hais tias tej zaum nws kuj nyiam yus yam li yus nyiam nws thiab. Ces kuv txawm muab kuv tus lej xov tooj rau tus hluas nkauj ntawd ces kuv los tsev lawm. Kuv los tsev, tus phooj ywg nug kuv hais tias, Koj nrog nws tham ne, nws puas ntxim nyiam koj thiab ho koj puas nyiam nws thiab? Tus hluas nkauj no ces tsawg tsawg tus tub hluas thiaj nrog nws nyob laib lawm. Nws xaiv xaiv hluas nraug kawg ho. Txawm hais li no rau kuv ces haj yam ua rau kuv muaj siab lawm. Es kuv tias, Kuj tsis paub pes li cas thiab, tiam sis mas kuj sib sib tham li ntawd xwb. Ces yog tias lwm hmo wb mam li xyeeb no ces wb rov qab tuaj saib dua. Ces tus phooj ywg sib sib tham ntawd ces wb caij tsheb los mus tsev lawm. Ces dhau qhov ntawd los mus rau rov qab lwm hmo dua. Ces thaum no yus pib muaj siab rau hluas nkauj lawm lauj. Thaum no kuv tus phooj ywg lawv twb tsis tau tuaj tos kuv es peb mus ua si li qub dua. Kuv txawm yog thawj tug uas mus yaum lawv kom peb rov qab mus ua si dua. Ces thaum no yus mus yaum cov phooj ywg mas lawv mas sib tw luag yus xwb. Lawv tias, Ne ne ne, thaum tsis tau tham hluas nkauj dua, seb peb tuaj yaum mas cas tsis xav mus kiag. Zaum no mas paub tham hluas nkauj lawm seb tuaj yaum peb xwb sav, txawm hais no rau kuv, tiam sis kuj tsis quav ntsej thiab. Ces kuv nrog rau kuv cov phooj ywg lawv ob peb leeg peb rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj no dua. Thaum tuaj mus txog rau tod ces lawv nyias mus nyias tus tas lawm, ces kuv rov qab ncaj qha tuaj mus rau tus hluas nkauj no. Thaum no kuv tuaj mus txog, ces ua ntej kuv yuav mus ces kuv twb hu xov tooj nrog nws tham lawm. Kuv yeej qhia nws tias kuv yuav mus saib nws. Ces wb caij tsheb mus tau mus nres kiag rau ntawm kev xwb, ces kuv tus phooj ywg rov qab caij kiag tsheb mus tau mus tom nws tus hluas nkauj lawm. Ces thaum no ntawm lawv lub qhov rooj ces lawv taws ib lub teeb los yog taws ib lub doj fais rau ntawd ces muab tso ci. Hmo no ces peb mus ntxov tiam sis mas kuv tus hluas nkauj lawv ntawd nws twb noj hmo tag, lawv twb los mus rau hauv tsev ces lawv muab qhov rooj kaw lawm. Ces hmo no nws tsis zoo li thawj hmo uas wb mus es lawv lub qhov rooj nws qos xwb. Ces thaum no lawv muab lub qhov rooj kaw lawm ces kuv tsis muaj peev xwm uas yuav mus khob lub qhov rooj los tias yuav mus qw los yog yuav mus hu tus hluas nkauj ntawd lub npe lawm. Ces kuv thiaj muab xov tooj coj los hu rau tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv hu xov tooj rau nws ces nws tias, Koj tuaj txog los? Kuv tias, Aw, tuaj txog lawm, koj tsis ua dab tsi no koj tawm tuaj rau no mas. Ces tus hluas nkauj wb rov qab mus nyob tom lawv lub tsev mov. Vim hais tias hauv lawv lub tsev loj ces lawv niam thiab txiv thiab nrog rau cov kwv lawv ob peb leeg coob coob ces nyob hauv ces muaj tsov txaj muag. Ces tus hluas nkauj wb rov qab mus nyob rau tom lawv lub tsev mov. Ces hmo no nws txawv nws tsis zoo li thawj hmo uas wb nyuam qhuav sib paub wb sib ntsib ntawd lawm. Ces hmo no txawm muaj qhov hais tias zoo nkaus li wb txawm zaum sib ze zog lawm, ho hais lus tej thaum cas koj cas thawj thawb kuv, kuv cas thawj thawb koj, nws zoo nkaus li cas txawv dua thawj hmo. Ces tus hluas nkauj ntawd wb sib sib tham los tau tib nyuag pliag ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj es, puas yog hais tias koj tsis tau tham rau hluas nkauj tiag mas? Txawm nug li no rau kuv lawm, ces kuv txawm xav xav thiab txawm luag luag rau nws tias, thaum no mas yus teb tsis tau ib los kom meej li os, vim rau qhov hais tias yus twb tiav hluas nraug tsis tsawg lawm, tiam sis yus mus tham hluas nkauj ces yus tseem hais lus txhav txhav los yog hais lus nws tsis tshua sib dhos, ces hluas nkauj ho nug li no thiab ces tshee tshee tas zog. Kuv thiaj li teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, kuv ces kuv twb tsis tau tham rau hluas nkauj li os, koj ces yog thawj thawj tug uas kuv tuaj mus nrog nyob thiab kuv tuaj mus tham xwb. Ces tus hluas nkauj cia li luag luag, nws txawm muab kuv de ntawm sab tav ib teg ua rau kuv uas ntsej muag zoo nkaus cia li tuag tag, vim rau qhov tias de ntawm tav mas nws mob heev, nws mob heev ces thaum no hluas nkauj de thiab lauj, hluas nkauj de ces zoo nkaus li tsis zoo qw los tsis zoo cem nws, tiam sis yus ua lub ntsej muag zoo nkaus li txawv zog. Ces tus hluas nkauj ntsia, tsis yog hais tias mob mob koj lawm los? Tus hluas nkauj txawm hais kiag li no, ces nws txawm muab kiag kuv rub kiag ntawd na, nws txawm muab kiag kuv rub mus puag kiag rau xub ntiag, tias puas yog mob mob koj na? Ces thaum no ces ua rau kuv tshee heev, ntshai ntshai heev. Ces kuv twb tsis pom qab yuav teb tus hluas nkauj ntawd ib los li, kuv cia li rov qab nti nti ces kuv cia li tsum lawm. Ces wb sib sib tham, wb sib sib thab los tib nyuag pliag txog rau thaum 10 moos ib tag hmo ntawd, ces thaum no kuv tus phooj ywg rov qab los tos kuv rau lawm, ces wb li rov qab los tsev lawm. Ces dhau qhov no los ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj no wb cia li txawm muaj qhov tias sib nyiam thiab sib nco. Ces tej thaum los nws kuj hu kuv, hu xov tooj tham lus ntawd, ho tej thaum los kuv kuj hu nws. Ces wb sib sib tham xov tooj no ces yuav ua rau wb haj yam sib nco haj yam sib nyiam ntxiv. Ces twb los txog rau hnub yuav kawm ntawv lawm lauj, ces kuv yuav tsum tau rov qab tuaj mus kawm ntawv dua. Ces thaum kuv yuav tuaj mus no, ces kuv hu xov tooj rau kuv tus hluas nkauj, kuv hu qhia nws hais tias kuv yuav mus kawm ntawv lawm, es koj nyob no ces koj txhob tham tham hluas nraug na, es kuv mus kawm ntawv tso, hnub twg yog tias so los yog phav ntawv kuv mam rov qab los saib koj dua. Ces tus hluas nkauj, Ua li mas. Ces kuv tuaj mus kawm ntawv lawm. Ces thaum tuaj mus txog pem tsev kawm ntawv ces kuv txawm pib muaj txoj kev nco, muaj txoj kev xav txog tus hluas nkauj no. Txawm hu xov tooj tham, tham tas ib daim npav los tau nkaus tsis tau zoo siab li. Rov qab mus yuav daim npav tod coj los ntxiv rau hauv xov tooj rov qab hu nrog nws tham. Los zoo nkaus li yeej tsis zoo siab li, yim tham ces yim ua rau yus nco nws, yim tham ces yim xav tham xwb. Ces kuv mus nyob kawm ntawv tau li ntawm ob lub as thiv xwb, ces kuv nco nws dhau lawm, kuv twb nyob tsis tau. Ces kuv phav ntawv kiag xwb ces kuv twb rov qab los tim zos es los mus tham kuv tus hluas nkauj no dua. Ces thaum no kuv rov qab los txog tim zos kuv mus tham kuv tus hluas nkauj. Zaum no kuv pais mas zoo nkaus li nws txawv tshaj txhua zaus. Zaum no kuv pais mas zoo nkaus li tus hluas nkauj nws muaj qhov nco nco yus thiab yus mus tshwm plaws ces nws yeej hais lus luag nyav lawm, tuav kiag yus tes lawm. Ces zoo nkaus li txoj kev hlub txawm tsis zoo li qub lawm lauj, nws txawm txawv zus, nws txawm muaj qhov no muaj qhov tod ntxiv ib qho ntxiv ib qho, ces zoo nkaus txawm tsis zoo li qub lawm. Ces haj yam ua rau kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib nco wb sib nyiam. Ces kuv mus nrog nws nyob tau ob hmos, ces kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm. Ces twb los txog rau thaum uas ze ze tsiab peb caug ntawd, ces tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias, wb sib tham xov tooj, nws hais rau kuv tias, xyoo no peb caug koj txhob mus qhov twg es koj los nrog kuv pov pob hauv zos no na, es kuv mam li npaj khaub ncaws Hmoob los yog npaj khaub ncaws rau wb, es koj txhob mus qhov twg. Tus hluas nkauj txawm hais no rau kuv. Ces haj yam ua rau kuv zoo siab los yog muaj kev cia siab ntau tshaj qhov qub los. Ces kuv yeej zoo siab thiab xav hauv siab twj ywm hais tias xyoo no kuv yuav nrog tus hluas nkauj no pov pob, thiab yog tias tshaj qhov no lawm no ntshe kuv yuav yuav coj los ua poj niam. Thaum no mas tsis tau tham dua hluas nkauj ces tham thawj thawj tug xwb ces txoj kev hlub ces zoo nkaus li yus mas nco nws tshaj plaws tsis muaj leej twg yuav piv tau nws. Ces thaum no kuv mus kawm ntawv ces nyob deb deb ces laib qhov uas tham hauv lub xov tooj xwb tsis tau pom ntsej muag, tsis tau pom nws li duab li. Rau qhov thaum kuv mus tham ntawd ces kuv tsis thov nws li duab los khaws cia saib li. Txawm tsis nco qab txog tej ntawd, ces thaum no kuv nyob puag pem chaw kawm ntawv xwb ces nco nco kuv tus hluas nkauj tas zog lawm. Ces kuv thiaj hu xov tooj nrog nws tham, kuv thiaj hais rau nws tias nws puas muaj duab. Yog tias nws muaj duab no kom nws faj ob peb daim duab rau kuv ib tug phooj ywg es nws nqa tuaj rau kuv yom. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias es kuv tus phooj ywg ntawd yog leej twg thiab nws nyob qhov twg. Ntawm daim duab xwb ces tsis muaj teeb meem, ntshai tsam hais tias tus phooj ywg ntawd nws tsis kam nqa daim duab tuaj xwb. Ces thaum no kuv muaj ib tug phooj ywg nws npaj los mus tsev. Nws thiab kuv wb mas wb tuaj kawm ntawv nyob rau lub hia no tib txhij. Ces zaum no kuv ho tsis mus tsev lawm tab sis nws ho mus, ces kuv thiaj hais rau nws tias kom nws mus tsev es nws pab nqa kuv tus hluas nkauj ntawd daim duab tuaj rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv tus phooj ywg nws los tsev lawm na, es koj npaj ob daim duab es koj nqa tuaj rau nws, yog tias koj xyeej no ces koj nqa tuaj rau nws, koj tsis xyeej no los kuv mam nws tuaj nqa ntawm koj. Ces kuv tus hluas nkauj nws tias nws xyeej kawg, yog li ntawd no nws mam li nqa daim duab tuaj mus rau tus phooj ywg ntawd nqa tuaj rau kuv. Ces thaum no tus hluas nkauj muab ob daim duab qhwv rau hauv ib phau ntawv, ces nws muab ntaub nplaum nplaum sab nraud zoo zoo nyob rau hauv phau ntawv hauv ces nws sau tau ib daim ntawv rau hauv thiab. Ces nws nqa tuaj rau kuv tus phooj ywg lawm, kuv tus phooj ywg nqa tuaj rau kuv txog pem chaw. Ces kuv mam muab thau coj los saib, ub, zoo nkauj tiag tiag, ua rau kuv mas siab mas qaug lais, tseem nco nws tshaj qhov qub lawm. Ces kuv thiaj muab daim ntawv uas nws sau ntawd coj los thuav nyeem. Daim ntawv ntawd nws sau li no: Ua tsaug koj txoj kev hlub thiab ua tsaug koj lub sij hawm uas koj muab rau kuv. Txawm hais tias koj thiab kuv ib leeg nyob ib qho los thov koj txhob ua siab coob rau kuv xwb, kuv mam li hlub hlub koj mam li nyob tos koj. Ces nws sau li no tas ces nws sau nws lub npe rau hauv qab. Ces thaum no haj yam ua rau kuv nco nws heev lawm. Ces kuv hu xov tooj los rau nws, kuv hais tias, kuv nco koj ua luaj, yog tias zaum no kuv los tsev ne kuv thov khawm koj puas tau? Kuv hais no rau nws ces nws hais tias, yog khawm xwb mas tsis muaj teeb meem li, tsis ua li cas, twb sib sib nyiam sib sib nco ces los txog ces khawm xwb mog, ntshai tsam koj tsis xav khawm kuv xwb os. Thaum no hluas nkauj hais li no rau yus mas haj yam ua rau yus tsis xav kawm ntawv, yus xav rawv yus tus hluas nkauj xwb. Yus mus kawm ntawv ces yus lub hlwb ces yus twb tsis nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv li lawm, yus lub hlwb ces twb los mus nyob rau puag tim yus tus hluas nkauj tag. Ces kuv thiaj rov qab hu xov tooj mus nrog kuv tus hluas nkauj tham dua. Ces kuv hais rau nws hais tias, kuv los tsev, kuv los saib koj na, kuv los saib koj es koj txhob ua siab phem, koj txhob tham hluas nraug os. Es zaum no kuv los ces wb nyob, wb txhob nyob li qub lawm. Tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv tias, es wb tsis nyob li qub, wb nyob li cas no? Ces tus hluas nkauj hais no rau kuv ces kuv cia li txaj txaj muag, kuv teb tsis tau nws lo lus no. Ces kuv tias koj nyob twj ywm mas, koj nyob twj ywm, kuv los kuv mam tuaj saib koj. Ces thaum kuv hais no rau tag nrho tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj thiaj tias, aw, ua li mas koj los txog ces ntawm kuv ces koj xav tau dab tsi los yeej tau tag li os. Ces haj yam ua rau kuv muab kuv tus hluas nkauj no nco heev lawm, thiab maj tshaj plaws tsis xav nyob pem tsev kawm ntawv li lawm. Ces kuv kawm ntawv los txog rau thaum hnub vas xuv, ces kuv los mus tim zos. Ces thaum los mus txog tim zos twb tsis tau tsaus ntuj kiag los kuv twb maj npaj zoj zeeg yuav mus tham kuv tus hluas nkauj lawm. Ces thaum no kuv twb tsis mus yaum kuv cov phooj ywg li lawm, rau qhov hais tias maj dhau thiab nco nws heev dhau lawm ces yog koj mus yaum phooj ywg ces tseem yuav nkim ib lub sij hawm mus nrhiav phooj ywg, mus tos phooj ywg mam li ntev ntev mam li mus. Ces tsaus ntuj zoj zeeg kiag xwb ces kuv twb npaj zoj zeeg mus tham kuv tus hluas nkauj. Ces thaum no kuv mus kuv ib leeg lawm xwb lauj. Ces kuv mus txog zaum no kuv mus mas kuv twb tsis coj tsheb mus nres rau ntawm lawv lub tsev, kuv coj tsheb mus nres rau tom Hmoob ib lub tsev lawm. Ces kuv mam li los ko taw ntawd los rau ntawm tus hluas nkauj lawv lub tsev xwb. Ces thaum no kuv los mus txog rau ntawm tus hluas nkauj lawv lub tsev ces kuv thiaj hu xov tooj rau kom tus hluas nkauj tawm tuaj. Ces tus hluas nkauj wb los mus nyob rau hauv lawv lub tsev mov yam li qub dua. Ces thaum wb mus txog rau hauv lub tsev mov lawm, thaum nyob deb mas yus hais mas zoo nkaus li yus ua tau, tiam sis thaum nyob ze ze kiag ob leeg nyob ua ke kiag no lawm, ces xyov yog ua cas yus lub siab yeej xav hais tias khawm kiag nws mas tuav kiag nws sab tes, tiam sis yus tsis muaj peev xwm yuav ua li ntawd li. Thaum nyob sib ze no mas ua rau yus tshee tshee tas zog, tsis paub hais tias xyov lwm tus txiv neej es lawv zoo li cas. Tiam sis kuv ces tshee tsis tshee, kuv tus hluas nkauj tuav kiag kuv sab tes, nws tias ua cas koj tshee ua luaj, puas yog tias koj ntshai kuv? Ces kuv kuj teb tsis tau kuv tus hluas nkauj li. Ces tib pliag ntshis ntawd kuv tus hluas nkauj txawm hnia kiag kuv sab plhu los. Nws txawm hnia kiag kuv sab plhu ua rau kuv ceeb ib plhaw. Kuv tias ua no. Ces kuv tus hluas nkauj cia li luag luag kuv zoo nkaus li nws xav xav luag kuv. Tej zaum nws xav hais tias ua cas kuv yuav tais caus ua luaj, es nws hnia kuv xwb es kuv tseem ntshai nws thiab los yog ua cas, los yog kuv tsis xav pub nws hnia kuv ne. Tej zaum nws xav li ntawd, tiam sis ntawm kuv ces zaum uas nws hnia no ces yog thawj thawj zaug xwb ces thiaj li ua rau kuv ceeb tib plhaw ntawd. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm hnia kuv tag li ntawd. Ces thaum no ua rau kuv zoo nkaus li yus xav hais tias sim hnia kiag nws ib zaug seb zoo li cas, ces kuv txawm tib hnia kiag nws sab plhu thiab. Ces thaum kuv hnia nws sab plhu kiag no ces nws ob sab tes cia li los tuav kiag kuv lub tsho los, los tuav kiag kuv lub tsho cia li tsis tso li lawm. Ces nws txawm khawm nkaus kuv, tuav kiag kuv ob lub tsho. Ces thaum no ua rau kuv mas tshee tshee tas zog. Ces nws saib zoo nkaus kuv tshee tshee lawm, ces nws thiaj rov qab tso kiag kuv. Ces thaum no ces zoo nkaus kuv tus hluas nkauj nws txawm muaj qhov hais tias zoo nkaus li npau taws rau kuv, hais tias ua cas kuv yog ib tug txiv neej es yuav mus txawv tas npaum li. Nrog hluas nkauj nyob xwb es hluas nkauj khawm xwb tseem ntshai thiab. Ces zoo nkaus kuv tus hluas nkauj nws txawm tsis zoo li qub, nws txawm muaj qhov chim chim rau kuv. Ces nws hais rau kuv hais tias koj mus tsev yom, koj mus tsev lwm hmo wb mam li nyob dua. Ces thaum kuv tus hluas nkauj hais kiag no rau kuv tag nrho, kuv twb tsis tau teb nws li, nws cia li tawm plaws rau sab nraum zoov lawm. Ces kuv mam tawm los lawv nws qab los mus rau sab nraum zoov. Ces thaum nws tawm los rau sab nraum zoov no ces nws kuj tsis tau mus rau tom uas lawv lub qhov rooj los lawv lub, ntawm qhov chaw lawv taws lub doj fais. Tus hluas nkauj tseem nyob rau ntawm qhov tsaus tsaus ntuj xwb, cia li los sawv tib tug nyob rau ntawd. Ces kuv tawm lub tsev mov los txog rau ntawd, cas nws hais li ntawd tiam sis nws tsis tau mus pw sav. Ces thiaj los txog rau ntawd ces kuv thiaj los tuav kiag nws sab tes. Kuv txawm nug nws hais tias ua li cas na, ua li cas rau koj cas hmo no koj txawv txawv? Ces tus hluas nkauj tias tsis ua li cas li os, koj kav tsij mus tsev, koj kav tsij mus tsev lwm hmo mam li nyob. Tus hluas nkauj txawm hais kiag no rau kuv, ces kuv saib rau nkawd tus hluas nkauj nws txawv txawv lawm, nws tsis zoo li qub lawm. Tej zaum nws nco nco yus thiab ho tham lub xov tooj ces yus hais npaum ub npaum no, tiam sis thaum tau nrog nws nyob kiag ho ua tsis laib yam li qhov yus tham hauv lub xov tooj, ces ua rau hluas nkauj siab me rau yus thiab los yog ua cas. Ces kuv txawm rov khawm nkaus tus hluas nkauj. Thaum no mas zoo nkaus li tus hluas nkauj nws chim lawm ces cia li ua rau yus siab tawv. Ces kuv muab tus hluas nkauj khawm kiag rau kuv xub ntiag. Thaum kuv xub thawj khawm kiag tus hluas nkauj ntawd mas nws kuj tsis tau khawm kuv. Ces kuv khawm kiag nws tib pliag ntshis, kuv tsis hais lus rau nws li, tiam sis kuv cia li muab nws khawm rau xub ntiag. Ces khawm tib pliag ntshis ces nws mam li rov khawm kiag kuv thiab. Ces thaum no wb sib sib khawm ntawd los tau tib nyuag pliag, ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv khoov mus rau nws, khoov los rau ntawm nws lub ntsej muag nws hais dab tsi kuv. Kuv tus hluas nkauj ntawd ces nws tsis txij kuv, kuv yeej siab zog nws. Ces nws hais li ntawd rau kuv kom kuv khoov. Ces kuv txawm khoov, kuv xav hais tias nws yuav hais dab tsi rau kuv na ha. Kuv khoov ib nyuag qis zog, nws cia li hnia kiag kuv sab plhu dua. Nws hnia kiag kuv sab plhu dua, nws hais kiag rau kuv hais tias, nco koj niag ntsej muag ruam. Nws txawm hais kiag no rau kuv lauj. Ces kuv thiaj xav hais tias, npab, yog ua cas koj hais li ko rau kuv? Kuv xav li no rau hauv siab ces kuv thiaj nug nws tias, ua cas koj cem kuv na? Nws hais tias, nws cia li luag luag xwb, nws tias, tsis ua li cas, es koj mus tsev na. Ces kuv kuj tsis pom qab teb nws li cas, kuv tias, yog tias koj hais kom kuv mus tsev ces kuv mam li mus tsev os. Ces kuv cia li los tsev lawm. Ces kuv los tsev ces kuv tus hluas nkauj thiaj sau ntawv hauv xov tooj tuaj rau kuv hais tias, koj es thaum wb tham lub xov tooj koj twb hais hais tias koj yuav hnia kuv, koj yuav tuav kuv sab tes, ua cas thaum tiag tiag koj tau nrog kiag kuv nyob es koj yuav mus tsheej tag npaum? Es kuv hnia koj xwb es koj tseem muaj qhov ntshai kuv thiab, koj mas tais caus dhau lawm os. Tus hluas nkauj txawm sau ib tsab ntawv no tuaj rau kuv. Ces kuv muab tsab ntawv no coj los nyeem nyeem tag, kuv muab coj los xav xav, ob, tej zaum yog tim kuv lawm. Tim kuv qhov kuv hais tau xwb, kuv tsis txawj ua kom kuv tus hluas nkauj nws nco kuv thiab kom nws nyiam kuv tshaj qhov qub. Tham lub xov tooj ces yus tham mus rau tej qhov uas yus yeej ua tsis tau li. Ces thaum mus nrog nws nyob ces yus thiaj tshee tshee tas zog tsis pom qab hais tias yuav ua li cas ua ntej li. Ces tus hluas nkauj nws thiaj chim chim rau kuv. Ces kuv teb rau nws tag, ces kuv hu kiag xov tooj rau nws. Kuv hu kiag xov tooj rau nws, thaum no mas twb ib tag hmo li li lawm, kuv hu kiag xov tooj rau nws ces nws cia li teb kiag, nws hais kiag peb lo rau kuv hais tias li li lawm es nws yuav pw es kom kuv kav tsij pw, es tag kis mam rov qab tham dua. Ces kuv hais tias nrog kuv tham ib pliag tso mas, nws cia li tsis kam nrog kuv tham. Ces nws thiaj muab xov tooj tua lawm. Nws muab xov tooj tua lawm ces kaj ntug tag kis ces kuv thiaj rov qab hu. Tiam sis tag kis ces kuv hu los cav zoo nkaus li nws cia li tsis tshua xav nrog kuv tham lawm. Nws tham los zoo nkaus tham tsis zoo li qub lawm. Nws muaj qhov hais tias zoo nkaus li dhuav dhuav yus los ntxub ntxub yus lawm. Ces tej zaum tej qhov no mas thaum tus poj niam nws twb txaus siab rau yus lawm tiam sis yus ho tsis paub ua kom txog li qhov uas nws nyiam. Ces tej zaum thaum no kuv tus hluas nkauj no nws thiaj ua li no rau kuv lawm. Ces kuv tsis paub li lauj. Kuv twb tsis paub li. Kuv tas zog nug nws hais tias yog ua li cas ces nws ho coj txawv txawv ntawd rau kuv lawm. Ces thaum no ib zaug dhau ib zaug zoo nkaus kuv tus hluas nkauj cia li coj txawv zus txawv zus zoo nkaus cia li tsis tshua sau ntawv lawm, cia li tsis tshua nrog kuv tham heev lawm. Ces kuv tus phooj ywg uas thaum nrog nrog kuv mus ua ke ntawd nws thiaj hais rau kuv hais tias, neb twb sib tham los ntev ntev no lawm es neb txoj kev hlub ne zoo li cas xwb na? Kuv tus phooj ywg txawm nug ntawd rau kuv. Es kuv thiaj teb, o, kuv tus hluas nkauj no ces wb sib tham zoo kawg tiam sis mas cas npaj no kuv mus nrog nws nyob tas los nws cia li tsis kam nrog kuv tham lawm. Kuv hu xov tooj pais los zoo nkaus nws cia li tsis tshua xav teb kuv lawm. Ces kuv tus phooj ywg cia li luag luag kuv, nws cia li hais rau kuv hais tias, ho yog koj ces twb tsis txawj ua kom koj tus hluas nkauj nws nco koj li os. Yog zoo li ko ces nws tsis kam tham koj lawm os, es tso tseg os. Ces thaum no kuv tus phooj ywg ntawd qhia no rau kuv, ces kuv mam paub txog hais tias, o, tos nws ho cem kuv tias kuv ruam no los ces yeej yog tim kuv qhov kuv tsis txawj ua kom nws nco kuv los cas. Hais hauv lub xov tooj mas hais tau keeb keeb, hais tau heev tas zog, tiam sis thaum nrog kiag nws nyob ua ke lawm ces tsis zoo li. tham hauv lub xov tooj. Ces tej zaum yog tim kuv lawm lauj, kuv ua tsis tau kom nws nco kuv, ua tsis tau kom nws nyiam kuv. Ces thaum no ces kuv twb ua tsis tau lawm, ho kuv tus hluas nkauj ces nws twb tsis kam nrog kuv nyob, kuv mus tom qab no los nws twb tsis kam nrog kuv nyob. Nws hais tias muaj hauj lwm npaum npaum no, hmo no yuav saib ntawv, hmo no yuav ua qhov no qhov no. Ces nws cia li tsis kam nrog kuv nyob li lawm los hu xov tooj mus los cia li tej thaum nws xav teb ces kuj teb, tej thaum nws tsis xav teb ces nws twb tsis teb li lawm. Ces txawv txawv lawm. Ces kuv xav hais tias, o, yog zoo no xwb ces ntshe kawg ua ib siab zoo, ua ib siab es kav liam. Yog nws twb tsis xav tham yus lawm ces ua ib siab. Ces ntawm tus hluas nkauj no kuv thiaj li ua ib siab tso nws tseg, tsis hu xov tooj mus ntxias nws, tsis hu xov tooj mus nrog nws tham ib zaug ntxiv li lawm. Ces thaum no mas yus hnub nyoog tseem me thiab ces tej zaum tus poj niam los yog tus hluas nkauj nws xav tau tej yam kom uas nws nco yus tshaj qub, tiam sis mas yus tsis txawj ua kom txog li qhov uas nws xav tau. Ces ntshe nws thiaj li tsis tham yus, txoj kev hlub thiaj li mus tsis tau ua ke lawm. Niaj hnub nim no yus mam nkag siab txog thiab mam paub txog ntawm poj niam lub siab hais tias thaum nws hais lo lus li ntawd thiab thaum nws coj tus cwj pwm li ntawd, ces yog nws xav tau yam dab tsi lawm. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces yus los hnub nyoog tseem me tseem mos thiab, ces yus tsis paub ces yus thiaj li ua tsis tau rau nws. Tiam sis hnub no yus mam paub, ces nws twb tig tsis tau lub sij hawm kom rov qab mus zoo li qub lawm. Ces nws tsuas dhau los ua ib txoj me kev nco rau yus lub siab rau yus lub ntsws lawm xwb. Ces txoj me neej neeg ntawm no kuv muab tham coj los tso tseg li no. Peb mam ho sib ntsib nyob txuas ntxiv rau lwm txoj. Ua tsaug ntau.